Ministries ikuthandiza nyamakazi, dzanzi, mavuto a mtima, kuchepa mphamvu kwa azibambo, kusabereka, ma-ulcers komanso ndi gas, kuotcha kwa mapazi ndi miyendo, kubanika popuma angakhale chibali, zilonda zapakhosi, m'mimba angakhale thupi lonse. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888-381-131 kapena 0996-867-190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja athanzi, dziko la thanzi. Wakusina kutu ndi nasi. Multi-purpose hall. It is what it is. Unite. It's reggae vibes. Zaba mwamba kwambiri. Ukonda reggae nonse tukulandireni. Greetings in the name of the superior majestic King Selassie. Jah. Rastafari. Zaba mwamba. Amweni. We've got reggae vibes tonight. Amweni bavuda. All the way from Zomba. Looking like an empress, of course. Yeah, it's Monica. Ladies and gentlemen, we give you the music for the queens and the kings, the emperor and the empress. You look well. Yeah. You look kept. Reggae vibes. The emperor himself. In the house today, ladies and gentlemen, we have none other than but Limbana Tosh Dube. You know what? The theme for tonight. Ndijani. Akuti kodi ufulu weniweni. Ubwera Liti. That is a really serious question. Balinkani tu pamene you know. Balinkani. Zijate manena zipanena nthawi zonse zichakuti ngati simunauza neba kuti pamibawa pakukoma awuzeni they should switch on. Pachatikoneka pati. We are coming to you live on our Facebook, DSTV, Go TV, Zuku, Azam TV, and many other more platforms. And we are definitely live on Facebook, right? Yes, we are. Because if you're in diaspora, you can nicely find us. We are live on Facebook. On your social media, we are right there. Fire mabomba tukuyatsa moto panopa mwauza neba kuti pamibawa patilira chifukwa show ya lero ikhala yapamwamba kwambiri timati show and discussion munthu mumvesese kwenikweni chimene anthu wakuimba panopa ndi chani chimene akufuna kutentheuza pa theme yathu ya lero. Ndekuti akati show and discussion, it means kuti ayimba nyimbo komanso azifotokoza zimene nyimbo ikukamba kuti mumvesese amve mwachuchuchu anthu kuti nkhani imene ukambidwa mu nyimbo iyi ndi chani kwenikweni. Behind me amene ali kuseri kwangakwa it's a slave, the slaves band. All right now Sound slaves. Run the chopper. The slaves tili nazo moto yake basi. got some goose, humbles and dollars in my
Sumaona. If it's a political influence, always got some consequences. Habuza ngale zima, Sumaona. Hatu Mungu wazoza lelo, alini maso hakuona. Chilunga mochika tafika, nitawia ziza Hatu Mungu wazoza lelo, alini kutu akumba. Chikata sita, nitawia ziza nyumba akaza kumangani mutakula kusazati ya kuzuza kalamba chirungamo chibala chilungamo tendele upusa sonsi babuza ngale zimata ngamo kabiyada tula chirungamo hino sichisuta la mulo lipusa sonsi babuza ngale zimata ngamo sumaona. If it's a political influence, always got some consequences. Zimata, Sumaona. If it's a political influence, always got some consequences. Mamuza ngale zimata, Sumaona. Kukanganila na udindo Kodindala mamukatengaso Mukati azabweza ndani Atuni mukamakala Mutiwe chintu chimoti Palibe wandale ye mwecho linga chake Liko kuyanjanisa watu Wose ya bakala pamoti Adi ndicho linga chimoti Agawanizeni adane iwe dine tiamulire Akamalibana kupanansa Asiye nindi kalibela Adawana boku nandale jikukana Kapena kumasakana It's a political influence Always got some consequences If it's a political influence, my brother, remember. Kalamba za kuba, kalamba zonana Kulanda zintu za watu, wasawuka pamoda Amwenye ndiyazu, achuma kungodutse Kalamba za kuba, kalamba zonana Amata hakuba, anyamata katangali Sino tiko taononga toka
ngatoka amatakuba anyamatonana amatakuba anyamatonana silo tiko taunu ngatoka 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 manakuba anyamatonana Beautiful music, what I say. Zikuchitika tu panopa. Ladies and gentlemen, in case you're just joining us, this is Mibawa TV. It is what it is. The theme for tonight is Ufulu, Weniweni, Ubwera Liti. Chintu chofunikira kwambiri pa moyo wa munthu ndikukhala ndi ufulu. Ndikunama kati? Amwene, ngati ndiyo kuti ufulu ndi chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wa munthu. Kwambiri. Mukamakhala ndikumadya nsima muli pa mtendere umenewo ndi ufulu. Mukamapita kusika ndikukagula ndikukagulisa ndi ufuluwo. Kunyamuka pala kuchipatala kukapeza mankhwala ndi ufuluwo umenewo. Ndithutu. Now, nyimbo imene yathayi ndi political influence. Okay. Political influence ati mphamvu za ndale zimatha. Iwe udakakhala wandale bwenzi ukutana kodiwe? I think trick question ijan. But ndikana nkhawa ndale. I think ndikanayesesa kuti zinthu zingapo zisinthe. Umazi okukhala munthu wandale sikuchinja cha simple ya. Pali zinthu zambiri zimene zikuyeneka kusintha. Koma pang'ono munthu umatani umakhala kuyenda. I think in one step at a time bweza ndikusintha zinthu tiwiri titatu, especially maufulu ana ang'ono ndi azimayi anzanga ndatsikana. Ndimaziwa kuti uyankhula choncho. But anyway, anyhow, ladies and gentlemen, mine ndinanena kuti tonight it's going to be a show and discussion. Lambani Dube tampempa kuti apite kuseri kuti maka nyimbo imene iyi alongosole kuti political influence chimene amafuna kuti anthu ampesese ndichane. Tikupatsirani kwa nzathu kuseriku ameneyi ndi Waupi Somba. Stay there, we'll be back shortly. Studio muno sinjirindeka ndiri ndi mlendo Lambani Dube amene amaimba nyimbo kumalawi kuno komanso kunja, nyimbo zimene zizachamba cha reggae ndi zamba zina. Takulandirani. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndiye tikati lero tisanthule ndithu unguze nyimbo zimene inu munaimba. Pali nyimbo ya political influence, struggle, komanso yachuka kwambiri ija chisoni kumatenda. Komanso paliso nyimbo ija asiye na zimenyana. Ndiye tikatibwerere ku nyimbo imene ya political influence. Ndi chifukwa chani munaimba nyimbo imene? Nyimbo ya political influence inabwera chifukwa cha kulira. Nyimbo ija mukamvesesa olozida zake zimamveka kuti zikulira. Anthu akulira ndithu kumadabwa kuti zinthu zomwe amaziyembekezera si zimene zikuchitika. Nde political influence inaimba kuwakumbutsa anthu andale kunena kuti akamaononga zinthu ali pa udindo azizoti sunakaza chokapo zinthu zimasata. Nde zimakhala ngati anthu akukulakwira ndazi omwe atakula kwa chinthu linyamata mlandu chazatuka utakula. Ndi akamakukwenya munthu anthu amati akuzunza munthu okalamba kuiwala kuti nkhani za boma ndizovuta fwe si za munda wa munthu ndi munda wa tonse. Ndio ukalakwa lero kabapita nthawi itali chotani mlandu uzaina kutani yankhidwa yetu. Koma mlandu sumawo komano fonso nkumati
bwanji tikupezekabe kuti tidakali ndi migolo ya milandu imene sidawimizidwe cases go still, cases go hold. Mukakambepo zitani. Chomwe tinganena ndichokuti chilichonse chilithawa. Makabapo ndithu nkhani imene kuti mphamvu zandale zimatha kutha. Komanso taona ndithu tikati tisanthule pa nkhani imene yandale. Takhapo ndi otitumikira athu nkhani imene yandale. Amakhala kuti akafuna kuyima pa chinthu akuyimapo. Telekeze President Bingu wa Munthalika nthawi yake adayima ndithu njira kunena kuti ine pa nkhani za sabusiro komanso zachimanga ndikugwiritsa ntchito political influence yanga mphamvu zanga zandale kuti ndiyendese zinthu bwino. Komanso tikatengera nthawi yake muzipanda pali ndithu zitsanzo zambiri zimene iyo akhala akuyimapo kunena kuti ine monga mtsogoleri ndikupanga ziganizo izi kuti dziko ndiyendere bwino. Ine mukuonapo bwanji mphamvu zandale ukazitenga in a positive way zimathandiza, ukazitenga in a negative way zimaononga. When you look at Bingu and Kamuzu, anali anthu anzeru koma vuto ndokuti anthu amene amagwira nawo ntchito ndi amene amasokoneza, because anthu amene achiwa ndokuti amachita chinthu akuchiziwa samapanga triandela. Now we have got atsogoleri amene amayuza triandela kuti aone chitheka apa sichitheka. Thank you so much Waubi. Zinthu zamveka bwino eti. Kwa basi alongosa bwino da chimwenetu. Kuti timvesese chimvemvemve. This was mainly political influence. Kumano chimene chofunikira kwambiri ndichoti people should have a good time and show you to ndiyama reggae vibes. This is reggae vibes. You are the ladies and gentlemen, women and children at home. Because pano pandeti kumenya majani. Music for emperors and empresses. The kings and the queens. The kings and the queens. One queens. more time, the sound slaves, run the chopper. Yeah. Fire. Tell me why poverty seems such a struggle. Tell me why Africa still is such a struggle. Tell me why poverty seems such a struggle. Oh, blocking on the youth, not telling them the truth. Teach them about lies and delusions. Politicians, them are hypocrites in luxuries, while everyone else is living in a power. You tell them children, them hold up the future. Why you silent about them opportunities? No better school, no better food, no better books. And them so forget what them want. No better school, no better clothes, no better shoes. And them can get proper education. And when them see them find no drugs in the hospitals, while everyone else suffer. Everywhere you go, you see political violence, and them take the fruit over democracy. Everywhere you go, you see them fighting again, and them say it's a fruit over muddy parties. Tribalism, nepotism, greed and selfishness, fighting them a routine of. Tell me why Africa seems such a trouble. Tell me why poverty seems such a struggle. Tell me why. But nothing is working for your black money. Coming up from selling our own black people, we went on to sell our own precious land. Hey, fighting in the days of Ubwera, we sought our pride and got divided. Oh, fighting in the days of Ubwera, we lost our pride and got divided.
slavery, crazy, independence and democracy. Africans are still living in a poverty. Leaders getting in, we say leaders getting out, but nothing is working out for a black man. They only care about them luxuries, while everyone else is living in a poverty. Great selfishness in our leaders. They don't care about the poor, less of us. No better home, no better road, no better drugs. Tell me why Africa still is such a struggle. You gotta tell me why. You tell me. You gotta tell me why. History has been taught me to everything we said, but nothing is working out for a black man. We coming up from selling over on black people. We went on to sell our own precious land. Fighting independence and fighting for us. We lost our pride and got divided. Oh, fighting independence and fighting for us. We lost our pride and got divided. From our slavery, communism, independence and democracy. But Africans are still living in a poverty. Tell me why. Tell me why. Tell me. Africa's still such a struggle. Tell me why. Poverty's still such a struggle. You gotta tell me why. Africa's still tell me why. Tell me why. Poverty's still such a struggle. Oh yes, a Yeah. beautiful music. Lili. Yes. Yeah, imoto wayaka. Amwene. Lisapa mwamba zoka. Ndikamati pabibawa pamabeba. You know. Yeah, ndizofunikira kwambiri. Kwambiri. In case you're just joining us, ladies and gentlemen, this is the Sound Slaves led by Lambani Tosha Tube. Hey, Iwo akuti ufulu weniweni ubwera liti. Ubwera Liti. Akulongosola oka. Panopa tampe mphaso nyamatayi kuti azungulire kuseriku akacheze ndi waupi somba kuti timpezese kuti such a struggle amafuna kuti anthu amve kuti chani. Stay Funso there. limene afusalo iwo akuliyankha ndithu kuti inunso kunyumbako mumvesese chimene chikuchitika ndikuti chenini ndi chani kwenikweni. Khalani pompo tibwere posachedwa. Ndikati yangane nyumba imene ya struggle imene ukhala ngati ikukamba ndithu nkhani zambirimbiri. Ino ndichifukwa chani mudaganiza za nyimbo imeneyi? Struggle ndikupitiza kulira kwa mu Africa amaoneka kuti vuto kwambiri limakhala atsogoleri ake mu Africa. Asafuna kuona miyoyo itasintha ya anthu ena. Tikanene kuti umphawi ndichifukwa chani umphawi ukuti vutabe mu Africa? Africa umphawi ubwera befa cha atsogoleri ake. Ambiri amakhala kuti chidwi chawo chenjeni pa anthu. Let's take Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi anapeza Libya ili yosauka kwambiri. Muammar Gaddafi anasiya Libya ili yolemera kwambiri. Pano Libya yomwe yasauka kwambiri. Let's take Magufuli. Magufuli anapeza Tanzania ikupanga struggle. Within 5 years, he managed to kupanga raise my standard, kupanga raise my buzz. Tanzania kulemera kukhala dziko lolemera. Kusonyeza kuti vuto kwa Africa si anthu ena, vuto makhala atsogoleri. Ambiri amauyamba utsogoleri si cholinga chokuti athandize anthu koma athandize okha. That's why the struggle is there and the struggle will always be there. Because as mukaitenga Malawi for 57 years, kulibe zipata zabwino, kulibe madzi abwino, kulibe zipata zabwino, kulibe mankhwala abwino, kulibe china chilichonse. Ineyo ndikuza kuti when I was in America ni madwala dzino. Dzino kunasite machosa.
Kwa America nandi pasa painkiller. Zino se out. Flat osa pwetika umene mapwetika zino lichi kusiya kupwetika. Kodi mankhwala ngati amene kumangu sanga mapezeke amayambira ibe manonka mwatu. Anachosa. Why? Tilibe mausogolera amene amayang'ana kuti kodi anthu ndathandize ndapase chani anthu. Living in Africa has been oppressive, caused too much of natural resources, and we prefer wars and poverty. Tell me why Africa's still in such a trouble. Tell me why poverty is still such a struggle. Tell me why Africa's still in such a struggle. Tell me why poverty is still such a trouble. Oh, bluffing all the youth and telling them the truth. Teach them about lies and delusions. Politicians, them are hypocrite luxuries. While everyone else. Kumalilo kama dina pito sikata. Apalino kuna lizikani. Watu kukangana na chuma. Obama ino chamasi. Kumanika kumbukira. Jisoni ya bali. Nuchomendo na bali mwakama. Ineso kumamba jisoni. Kumamba. Akutufuno pima, odwala iyo maso, azita mwana wango ndipuni asapwina. Akutufuno pima, mali
chisoni. Amaya kulila mobesa chisoni. Amaya kulila mobesa chisoni. Amaya kulila mobesa chisoni. Oyoy. Oyoyoyoy. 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 Amaya kulila mobesa chisoni. Amaya kulila mobesa chisoni. Run the chopper. I'm telling you, this is What's this, Lambani Dube and the Sound Slaves. What? My God. The real reggae vibes. Zapa mwamba kwa mbili. Amwene bakugoma pano. Hey, kwa mbili kwaje. Mano anachala dancing. Yeah, naona. Anachala dancing. You are the real Of course, empress. now one two kama dima isele. No, that's beautiful. To viewers at home, Mungu ziwa kuti nkhani yake ndiyo mei yoti show discussion tione kuti ati chisoni nkumatenda. Akutero. Waubitu anacheza naye bwino munthu uyu. Kwambiri. Akumafotokoza chile chonse one by one. Over to Waubi. Waubi, over to you. Ndiye pa nyimbo imene ya chisoni nkumatenda, nyimbo iyi imatanthauza chani? Nyimbo iyi inabeka ndiri wang'ono kwambiri. Nyimbo iyi inabeka I think 1987. Ndiyo wa school. Ndi kwenda ndapeza kuti anthu ine akakangana musewu. Ndi anthu ajada ndi anthu ine ankada ati akukangana na chuma cha masiye. Nini mati akukangana chuma cha masiye musewu. Ade kutoka nchokesana kwawo. Ndipo mbwe nangu chisoni nkumatenda. Kwa nyimbo janamba kumabwera mutu mangamu as I was growing up. Kumailemba, kumaiona. Ndinaipanga nosina leno mutu mangamu katoimba. Kuti ndipange chinthu. Kuchokera pa mutu ndilembe chimangirizo. Chokamba mezi ngakhalire, meni mazoni na mene ndinalirimo. Ndipane nkalemba nyimbo ile chisoni nkumatenda umali umakhala nkhani. Kumaliyo kumene napita usiku athawo. Abali kunali nkhani. Ndinango peka ano fani mazodi zimezo zikwenda kuchitika Ethiopia sio zikuza kuchitika. Phunziro lake lopita kwa anthu ndilotani? Phunziro limene mu chisoni matenda ndilona kuti kwa Africa
kumatchuka kwambiri ndi zolanda chuma munthu akamwalira. Koma vuto sikuti ndi anthuwo, vuto ndimene timakulitsiridwira ndi makolo athu. Makolo ku Africa amatobereka ana ambiri kungowasiya zina ngati ziweto. Ana aja amakaphunzira khalidwe losiyana koma kuyenda kucha. Anzathu akakhala ndi ana amasunga nyumba imodzi, skulu imodzi. Akatenga abwera pa khomo atsekera nyumba. Ana aja amakula ndi mtima umakondana pachibale. Ku Africa mwana wina ku St. Joseph, wina ku St. Paul's, wina ku St. Mark. Nawo ana aja amabwera ndi makhalidwe sodani osiyana kumene akupita kucha. Ndiye zimachitika zokuti mwina wina amakhala ochita bwino wina osachita bwino. Ochita bwino uja safuna kuthandiza uyo osachita bwino amamutenga ndosanani osalimbikira. Amayiona kuti mwina Mulungu akadalitsa mmodzi amakhala odalitsa onse. Amapezeka kuti ana aja amba kumadana. Hatred ija ikubwera chifukwa choti makolo sanathe kuwauza nawo kuti uyu ndi m'bale wako. Anything uyu ndi ndani? M'bale wako. Kaya undi bread usanagene ino zigena ndani? M'bale wako. Kaya undi shedi usanapatse ino upatse ndani? M'bale wako. Ndi ana aja timakula ndi mtima chomazo ndana pachibale olo, kumabirana zinthu pachibale, kumatandi pachibale, kumapangana zinthu pachibale. Now, mdani wako ndi m'bale wako anaolemera wamwalira. Mdani m'bale amene. Umaganiza chani? Zokalanda zinthu zija. Ukalanda tusoma kani mkwiyo uja, mkwiyo umene nakula nawo uja. Ndipo zimene ndikalipeza zokuti ku Africa tizikondana ngati pachibale. Tiye tiyang'anirane pachibale. Bible limene kuti everybody should be his own brother's keeper. Aliyense ang'anire ndani? M'bale wace. Ndeno zingapangisa nokuti tizikondana foni ngati ukundikonda ine, m'bale wanga akundikonda ine, akondanso ana anga, akondanso mkazi wanga. Koma ngati akuti zonda ine ndi utoseja ndani? Ndadani yake. The moment I'm down, abwera kuzadani? Kuzamanga zimene angathe kupanga. Poteza anaiwalila Bomatu tizakumana Masiku ama watandikukana Chimsisi cha moyo wundo Sopeteke
Yakale kutukani sana. Sosezi mizango. Asieni otimenyana. Yakale kupana. Sosezi mizango. Asieni otimenyana. Yakale kupana. Sosezi mizango.
mountains of Ethiopia. Ndikukhulupirira kunyumbako mukuvina imene tikuvina ifeyo. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Ndete kufirazo. Kwambiri. Lambani Dube and the Sound Slaves Yes. Band. Titokoze kwa Maranatha Healing Ministries for making this possible for us tonight. We appreciate you. Zofunikira kwambiri. Ma sponsors azibwera chonje. Amwene. Chipandatu ma sponsors ifeyo tu. Benzitiri bati. Amwene. Right ati asiye na zimenyana. Dijonjo, the title track of this song. Right now, Lambani Tosh Dube tampe mpanso kuti apite kuseriku. Akayankhule ndi waupi somba. Stay there, don't go away. tikupitirizabe kucheza ndi wimbo wathu Lambani Dube muno mu studio Mibawa Television. Lambani Dube, nyimbo imene ya asiyene azimenyana mukuoneka ngati kuti mutinyanyalira nkhani kuti itifere tokha m'manja. Monga ino mudziwa kuti akuluakulu kamamenyana kapena njovu zikamamenyana udzu ndi umene wachita safa ife nde udzuwo mutinyanyalira bwanji nkhani? No, asiyene azimenyana sikunyanyala. Koma ndikuwauzana anthu nawo kuti pena tikamapanga zinthu tiziganiza. Chifukwa chiti kumaya kunoko kumene timapangira zinthu zathu pena pake timakhangalira anthu kuti sili kuganiza bwino bwino. Timapanga zinthu chifukwa cha chikwawe kapena kupsya mtima. Tatumizapo anthu ambiri ku parliament. Chifukwa chito menja malawasi kutulukamo kula magaoda kumanga nyumba zawo. Tatumizapo anthu ku parliament. Chifukwa chito menja mwangu tukwana kumango menyanzana. Okay. Koma mwatofika kumbukia siku lovota lije timalawira mama wa kuti tikavote kuti mwina siku nake zinthu zatani zizaende. Koma zikuonekabe kuti zaka 57 palibe chimene chikusintha, palibe MP amene ayimapo ndikuchallenge kuti apapa ndifuna izi zitate alisema kuvomeza bora wasi yake yalowa. Ndikoza kutsimikizana kuti mavuto amene tikuwaona panopowa anapangidwa create from 1964. ndikasindike kuti kama ende kuti bora zanga zatani zaenda, bora zanga zili bwino, bora zanga zatani alliance. Palibe MP amene alimapuna kuti kuchallenge parliament kuti ndifuna izi ziende zipande zitere. Ayisama kuvomeza kazolakwa bora chipande chane kuti tivomereze. Kodi maskulu ali mmalamu muno mosewa ana kuvutika mmaskulu. Tinganene kuti mose mujasinapezeko drama zoti nakatotanza maskulu amene. Kodi timiseu tosazwika bwino tungogumuka tongoti kumangaliro gumuka mawati. Tinganene kuti ma contracts amene wo amapasidwa kumbuyo kapena kusogolo. Nanga zipatala zopanda man sisters. Tinganene kuti omene ambira kupempha kwa matona ziucha. Sinakwane be drama zoti kusatanza zipatala zathu. Koma zimati zikabwera ndalama zija zimaikidwa pena pake sizipita kwa anthu amene zikuyenera kutani kupita. Koma anthu amene amayika anthu amene aja m'mipando ndi anthu ovutika amene amayembekezera kwambiri kuyembekezera kuti mwina zanga zanani zizayenda. Ndifake muzapeza kuti manombo ali sangwendisa njingo yakapoloso ya moto kwina kulikonse. Akufuna panopono kupwerekedwa mtima nokuwawidwa mtima kuti apapa tinayika anthu pampando koma sakutipa sazimenetwani tikufuna. Tiyangane tindama atatu akuagwira. Okay, kuagwira ntchito ingaja ine simaimbana nazo ndizoona. Komano tinakagwira ndititathandiza. Kwaita namba modzi, kwapasa ma license, kwapasa ma reflectors, kwapasa ma helmet. License kwapasa chaka chimodzi. Mutamange akulu. Next year mutani mugule license. Muzigula. Isipake expire mina every yakagula mje pangano expire after 5 years. Even in developing the people. Because if you want to develop a country, you can't talk about a country if you don't talk about the people. Now, kumala zikunika kuti anthu sakumvetsa be kunena kuti drama za boma ndi za anthu. Zikuvuta be kuti zimvetsetsedwe zimene kuti drama ndi za eni yake anthu eni yake adziko, eni yake amalo.
malo ndi awati apasapasa anthu azungu amwenya ngogula malo omwe akufunira anyeka malo alibe ufulu nkhani olo ya ujeni ya Indian hemp industrialization ikupeza kuti kupita kwa anthu obwera okhaokha anyeka amphawi osapatsa kodi how would we say we want to develop a country when we can't develop our own individuals? Pena bakezo kutivuda kuti anthu feti invesese because futhi also lindife anthu mitumu sense we don't make sense to our own, you know, because munthu unakati wewe ubongo wako kugwira ntchito bwino ti ndi ufulu wofusa mafuso kulifusa mafuso kufusa usogolere mafuso ndi chifukwa chani tikuvutikabe tindisi ndifanye tikuvutikabe atiunikire kuti mukuvutika ife chakuti nanga ngati ife tikuvutika chonche nanga bwanji awo wazilondidzana amayenda pansi anangotirera kuita pampando ndi awo akwera mwamba akwera bwanji mwamba mwa so fast like this sitibata kuzifusa mafuso chimene mazuwa ife numakapempha kuti sindiketi yokonda kupempha kumala kunoko kupempha always si chinthu chabwino ulemuso si chinthu chabwino kwambiri chifukwa chimabwesa umphawi. You understand what I'm saying? Nde kumangu nokuti zimezo ulemu kupempha zimezi zikubesa bekuti zikulezi sauka ife tauza anthu kuti atipase mbeza tiziweza tokhachani nsomba. Now if you don't know how to weza nsomba zikulize kabili likusalirabe because no there is too much work to be done now to this country. It needs a masterminder wankulu kwambiri. You understand? Ifunika munthu enu kuti yeyo no anaganiza lagaze ndikutopa because panopo pafika kuti umphawi uli panopo tizingophana tukatoka faja ndalama kena kugula mifuti ilo wabali pose then you know there will be no peace then such a home out of Africa will be something else now. Then when we are so glad to parliament kujazika ndana zinzo since zofunikira and English shouldn't be a measure of ukabira na parliament. Parliament should come chichewa no English in the parliament. Ali sasa kwa chichewa mene mucha. And ndikudabu kuti mpaka na panopo sanaganize batu opuza kuti we have to speak chichewa in the parliament. Chifukwa mkangu kwa chichewa antu agumidzi azimva. Then not in this world to live up to your expectations. Neither are you here to live up to mine. I don't know no one, no obligation. No one will be nice, so everything is fine. I said I am.
told. I am the son of Jacob. Hey, hey, hey. I am. Say hey. Hello, Heli Mibawa. Very, very good. Very good to be here. Tikuzua kuti kulikonse tsiku labasi akuonera Mibawa nthawi inoyo. Tikuyenera kuthokozana anthu amene mukuonera Mibawa pakali pano. Mibawa ndi station yokhayo imene ikupereka ufulu ndi ulemu kwa oyimba m'Malawi. A big up to the Mibawa management and the crew. Anthu amene wanda amene akuthandiza kuti oyimba titukuke. Ife anthu akumiza amene timakhala kubalaka uko, ntawuni musanakati dziwa. Koma Mibawa yayesesa kuti itibwerese kunoko anthu antawuni mutione. Zikomo kwambiri. Everywhere in America, I know in UK, watching, Japan, Australia, Africa, everywhere in Africa. Kumalawi kuno ndi kumpemba uku, achita kuimba mafoni. Kuzomba, Lilongwe, Blantyre, everywhere. Anthu akuonera Mibawa. TNT pitize kuonera Mibawa. Makampani TNT patse Mibawa sponsorship yakwanira ndiyo khayo imene kuthandiza di anthu ovutika kuwapasa ntchito because panopo ndi ntchito imene mwatipasayi. A big up to Mibawa. Bless love Rastafari. And this one's called Kulichete. A special request to Kulichete.
And this one's called Yankuri Gazafika. 22 years down the line, but still controlling Yankuri Gazafika.
I've got two of my best friends, Jonah and Wachuka. Come over, man. Jonah and Wachuka. Come say hi to me. Respect to the man do it. And Mebawa TV for the support to the musicians. We really appreciate and my sponsors in there and all said we man support as well as. And we do give a big respect to the man for the very good music. The mission you live in Sokolo. Sure. Mibawa, you're on the right track. Promoting us, we really appreciate. We don't take it for granted, you know. Lambani is a big fish, you know. I love Lambani. One love. Thanks a lot, Mibawa. Give it up, Mibawa. Thank you very much. Big up Najo. Big up Wachuka. Now respect. Give me
everything is perfect. And beneath the way always. The babes and the pop in the hills, in a good place of rest. Even the water flows, and the shining rainbow behind the frosted cloud. Hear me now, Shalom to give us satisfaction. Fill my heart with love. Nothing is impossible with Jah. Jah will give us satisfaction to satisfy my soul. Fill my heart with love. Everything you have. Nothing is wrong that you make. Everything is perfect. Nothing is wrong that you make. Everything is perfect. Nothing is wrong that you make. Nothing is wrong that you make. And delete the way always. When the sons and daughters go around, just to see the wonderful thing that Jah has done around. I don't wanna be left out of. I don't wanna be left out of, yeah. I don't wanna be shut out of. I don't wanna be left out of. Johnny, I need you to live in your love and feel. Hear me now. Jah Lord, to give us satisfaction. Fill my heart with love. Jah Lord, to give us satisfaction to satisfy my soul. Fill my heart with love. Yeah. Jah Lord, Jah Lord, give us satisfaction. Fill my heart with love. Yeah. And the next track is called Bang Out. This song is talking about xenophobia. South Africans have forgotten how the other neighboring countries suffered for them during apartheid. Now this song is called Bang Out of Babylon Mentality. Bang out of your insane humanity. So this song is called Bang Out. It's a brand new track coming from the album called From 1960.
1996. Want to come out to Babylon. Want to mash up your sensitive human sense. Want to come out to Babylon, my friend. Want to mash up your inhuman senses. What is wrong with you, South Africa? After the love given to you, you choose not to be your friend. You're turning your back on me like a wolf in a sheepskin. But I can remember the embrace given to you in our heart. Do you remember a birthday was not something to smile about at all? Remember a birthday was not something to smile about at all. A black man around running, an Indian man around, a colored man around. A white man chasing all of them, all the time. Want to come out to Babylon, my friend. Want to mash up your inhuman senses. Want to come out of the Babylon. Want you, my child, your inhuman senses. I can hear the sound of my gun in a Soweto, and a loud cry over innocent blood in the sunshine. Guns in the Cape Town, guns in the Durban City, guns in the Sunshine, guns in the Johannesburg. I can remember the embrace given to you in our heart. Do you remember a birthday? Do you remember a birthday was not something to smile about at all? Remember, do you remember? Was no something to smile about at all. A black man around, a black man running, a black man running, a black man running, running. Yes, an Indian man, an Indian running. Yes, it's running. Yes, I can see black man, a black man hiding, hiding. Yes, I can see the fire burning, burning, burning. Oh, fire burning down. Yes, we're burning. Yes, fire burning down, burning down, burning down. Yes, fire burning down. And you know what?
living dread. So just like the Samson was in Nazareth, so Solomon was wise. Jacob Emmanuel, he was a black man, and them green, he was white. Every time they make it, in a day for faces to pull the black man in his life. Oh no, no, no. Solomon was wise. Jacob Emmanuel, he was a black man, and them cried, he was wise. Now I'm going to give you a special request. Requested for over 1,000 people. They want Stuck on You.
Baby, I'll be with you until the end. I'm stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Might take my stay. Stuck on you, been there for too long. I guess it's time for me to be coming home. Guess I'm on my way. So glad to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad to see. Oh, I'm leaving home that midnight train tomorrow, and I just know where I'm going. Pick up all my troubles and I throw them all away. 'Cause this only to the live. I'm coming home to stay. Ooh, I'm stuck on you. God is feeling down deep in my soul. I just can't leave. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty God is true.
Bye-bye. Till next time. This has been Labandube and the Sound Slice. A big up to me, Bar Crew. Bless the love, Rastafari. Till we meet next time. Bless the love. It's been so wonderful to be here. Till next time. Bye-bye. It's been so lovely. I'm stuck on you. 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 Oh, beautiful music. Oh, yes, man. Oh my God. Zapa Mwamba. Zapa Mwamba. That was an electric performance. Ndikusowa wini ngama describe bwanje kuti zinali motani. Chifukwa all I'm feeling is just shockwaves. It was awesome. It was amazing. Great. I was dancing throughout the performance. And I know kuti anzanga amemwe kunyumbano nanunso mwana mango ifila. Special thanks goes to our sponsor for tonight. This is Maranatha Healing Ministries. Ife tikuthokozani chifukwa cha mbali yanu imemwe atenga kuti usiku no utheke. It was a reggae night. Until next time, we want to thank you so much for having a good time. Thank you so much for watching Mibawa Television. And thank you to everyone who partook in this program. Thank you kwa amakina a sound ose azitunzi komasama kamera. Tikuthokozani kwambiri. Ifeo ndi aliese Zanga DT and myself Lilia. We are saying thank you so much for watching Mibawa TV. Continue watching Mibawa TV. We love you. Good night. Maranatha Natural Healing Ministries. Ife a Maranatha Natural Healing Ministries tikulengeza kuti Maranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana monga BP, stroke, asthma, likango komanso mauka. Maranatha Natural Healing Ministries ikuthandiza nyamakazi, dzanzi, mavuto a mtima, kuchepa mphamvu kwa azibambo, kusebereka, ma-ulcers komanso ndi gas, kuotcha kwa mapazi ndi miyendo, kubanika popuma angakhale chibayo, zilonda zapakhosi, m'mimba angakhale thupi lonse. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888-381-131 kapena 0996-867-190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja athanzi, dziko la thanzi. Wakusina kutu ndi nasi.